Ют ҫӗршыв литературин патшалӑх библиотекин директорӗ Екатерина Гениева ҫак кунсенче Чӑваш Енре. Вӑл Улатӑрти библиотекарьсемпе тӗл пулчӗ. Тытӑмри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Тӗлпулу Улатӑрти тӗп вулавӑшра иртрӗ. Екатерина Гениева пухӑннисене Пӗтӗм Раҫҫейри ют ҫӗршыв литературин патшалӑх библиотекипе 21-мӗш ӗмӗрти «Экслибрис» фондӑн пӗрлехи проекчӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫейре вырнаҫнӑ библиотекӑсене вулав культурине сарма пулӑшасси, вӗсене ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Екатерина Гениева вулавӑшсенче ҫӗнӗ информаци ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, хӑйне евӗр культура центрӗ туса хумаллине каларӗ. Ют ҫӗршыв литературин библиотекинче 145 чӗлхепе куҫарнӑ 5 миллион ытла кӗнеке упранать. Асӑннӑ фонд пулӑшнипе Улатӑр тата Пӑрачкав районӗнче вырнаҫнӑ вулавӑшсен фончӗ те халӗ кӑшт пуянрах пулӗ, кӗнекесем илмелли сертификатсем пачӗҫ вӗсене. Ҫавӑн пекех проектпа килӗшӳллӗн республикӑна паллӑ культура ӗҫченӗсене чӗнӗҫ, библиотекарьсен пӗлӗвне тата ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшӗҫ.